Bosem amadi kosem na loba class 10 amadi 12 ke exam naksilakhlaba matamda Mahei kharana center leinabagi chatnabi ama tourakliba ase mahairoi singbu lana lamjing duna mahairoi khunaida hena manghananaba sinba thawongni haina mahairoi loop all India Students Federation AISF ki maikaidagi thamlakhle Irawat Baban Complex laiba Manipur State Council AISF ki loishangda ngasi pangthokiba paugi mifam aduda AISF ki State Joint Secretary Leishemba Maitaina hai MSc AISF Mahiroi Loop asina chahi khudinge bosem amade kosem na loba class 10 amade 12 exam kumsi chahi gi oina center allotment process ase lottery system da press media gi khuthang da miyam da live oina unabagi January gi tarik kunmathoida bosem amade kosem da JPC lure hauzik Mahei sing asida kharana exam naksilakhlaba matamda center leinabagi chatnabi ama oirakliba asi tasengna horakliba mahairoi sing asida lana lamjing langtaktuna mahairoi sing khunaida hena manghananaba sinba thawongni haina mahairoi loop All India Students Federation AISF na lawi amadi hauzik oiriba state asigi situation asi khamthengna waraklaba matam asida private school mahairoi singda kharana admission fees amadi tuition fees asi ka henba mamal lawriba asi khudakta lepkadabani karigumba loop asina ka hena mamal lawba thengnaba taragade maduda thoklakpa afafatta pumnamakki daita Mahei singna pugadabani private school da tamliba mahairoi singi imung manung singna sus thengnabiba thoklabadi Mahei roi loop asida complaint tobira u haikibaga loinana fazakraba education sector asi sandan lambi oina chatharakpa asi leibaki laibak thibani haikhi exam naksilakaba matamda exam center leibagi chatnabi ama oiragliba si tasengna haurukliba mahairoi sing asida lana lamjing langtaktuna mahairoi khunai da hena manghanaba sinba thawongni haina mahairoi loop asina lawi AISF na masigi maram adu mari leinaba authority da athu matamda meeting changbinaba haiduna haijari loina na hauzik oiriba state asigi situation asi khamthengna wanaraklaba matam asida private school Mahei kharana admission fee amadi tuition fee asi ka henba mamalda lauriba asi khudakta lepiyu